KBC online mungga hpe e madat nga ai, nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Tsawra ai nu wa hpung masha yawng hte e, dai ni anhte a mungdan kata byin taw nga ai dinghku majan a majaw, anhte yawng gaw aten shagu tsang let, maja let, hkrit let, nga garen hkawm ra ai aten ni law law rai nga hku re. Ndai zawn re mayak kata hta e, dai ni anhte rau sha, Yoela laika daw kaba 2 kaji 28, 29 hta rawng ai mungga hpe e rau sha n-gun la ga ngu na, ga baw hpe gaw, Karai Kasang a Wenyi ru jaw hkrum ai ni ngu jaw da ai hku re. Ndai ten hta e Karai Kasang a sung htum ai chyum mungga hpe hti na nngai. Yoela laika daw kaba 2 kaji 28 hte 29. Dai hte a hpang e ngai gaw ashan yawng a ntsa e nye a Wenyi hpe ru jaw nna, nanhte a shayi shadang sha ni myihtoi htoi na mara ai, nanhte a dingla ni yup mang mu na mara ai, nanhte a brang ram ni shingran mu na mara ai. Rai sa, dai nhtoi hte yawng, nye a nchyang la ni hte nye a nchyang jan ni a ntsa e mung, nye a Wenyi hpe ngai ru jaw na nngai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, myihtoi Yoela a prat hpe yu ai shaloi, munghpawng Israela mungdan ngu ai Dawi hte Shawlumon hkawhkam ni gaw gap da ai mungdan gaw lahkawng ga garan mat sai rai nga ai. Grau kaja ai mungdan, up hkang masa hkrang hpe gaw gap na nga nna ga garan mat ai rai timung, gara maga na ni mung simsa ai mungdan mungdaw hpe e n lu gaw gap shajang ma ai. Aten tup, dingdung Israela mungdaw hte dingda Yuda mungdaw, ndai mungdan lahkawng gaw shada gasat hkat ai lam dingyang nga sai re, garan mat ai hpang kaw nna. Dai hte maren, grup yin mungdan ni yawng mung n-gun yawm taw sai, Israela mungdaw hte e Yuda mungdaw lahkawng yan hpe aten tup lam magup hku nna jahkrit shama ai lam nga nga ai. Majan a majaw, mungdaw lahkawng ga nga ai Israela amyu masha ni yawng simsa let n nga lu sai. Wa ja wa ngan ni majan hta shanglawm gasat ra sai. Majan a majaw, mung shawa masha ni hprawng yen hkawm ra ai. Majan hta si hkala ai lam grau grau law wa ai, masha jahpan yawm wa ai. Tara maigan masha ni mung ndai zawn re hpe ahkaw ahkang la na, mungdaw lahkawng hta abwi bwi sha, shara la, madu la kau ya ai lam ni nga wa shajang sai. Shing re mabyin masa lam kata hta e, Karai Kasang a myihtoi ni gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang hpang hte bai kayin wa na matu, myit malai ra ai mungga hpe dingyang hkaw tsun shadum lai wa sai hpe, ga shaka dingsa na myihtoi ni hkaw tsun ai mungga ni hta mu lu shajang nga hku re. Mungdan ga garan mat ai hpang na, Karai Kasang a amyu masha Israela ni a prat hpe yu ai shaloi, myit daw myit hten na zawn re prat, shawng lam shingran n nga ai prat ngu nna sawn mai nga ai. Masha shagu myit mada shara n nga ai zawn nga hkam sha shajang ai ten rai nga ai. Hpa majaw nga yang, woi awn ai hkawhkam ni, hkinjawng ni hte myihtoi masu ni gaw, mungdan simsa sut lu nga mai lam hta grau nna, tinang a tinggyeng akyu a matu sha baw bang mat wa sai. Tinang a arawng aya lu lawm lam shakut ai marang e, amyu shada gasat hkat ai dinghku majan, maigan mungdan rai nga ai, Suri, Asuri, Egutu hte Babilon mungdan ni hte e dingyang lam magup hku na gasat ai majan byin nga ai ten re. Majan a majaw asak ram ai ni si hkala ra ai, dum nta sutgan ni yawng hten mat ma ai, matsan jam jau hkrum ai, hprawng yen hkawm ra ai, mungdan masha ni a matu makam masham lam, up hkang masa lam, htunghking nga sat nga sa lam, kanawn mazum lam, sut lu nga mai lam yawng hta myit simsa lam n nga shajang ai ten rai nga ai. Shing rai, myit daw myit hten hkrum nga ai mung shawa masha ni hpe, ya myihtoi Yoela tsun ai mungga gaw, Karai Kasang a ninghtoi ngu ai, Karai Kasang a Wenyi, amyu masha ni a ntsa e yu wa ai aten du na lam rai nga ai. Dai Karai Kasang a Wenyi ru jaw ya ai shaloi, shayi shadang sha ni, dingla ni hte brangram ni yawng ngu ai gaw, masha asak pang shagu hpe tsun ai lam rai nga ai. Karai Kasang a Wenyi atsam lu ai hte asak pang shagu na ni amu galaw na lam hpe myihtoi wa shaleng dan ai lam gaw, shayi shadang sha ni myihtoi htoi na mara ai, ngu ai gaw, naw kaji ai ma ni kaw nna, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung na, ngu ai rai nga ai. Myihtoi ngu ai lachyum gaw, tinang ra ai hku n rai, Karai Kasang ra ai hku nna nga pra asak hkrung ai, ngu ai rai nga ai. Dingla ni yup mang mu na mara ai, ngu ai gaw, asak kung u-gut gu sai ni mung, lai sai ten na Karai Kasang a lakawn ai lam ni bai myit dum let hkai dan na, ngu ai rai nga ai. Yup mang ngu ai gaw, byin lai ngut sai lam hpe tsun ai lachyum rai nhtawm e, dai byin ngut sai aten na, Karai Kasang a lakawn ai lam ni hpe myit dum shajang ai lam rai nga ai. Brangram ni shingran mu na mara ai, ngu ai gaw, asak aprat ram ai, n-gun labyin rawng ai wa ja wa ngan ni, mungdan magam bungli gun hpai shachyen shaja na, ngu ai rai nga ai. Shingran mu ai ngu ai lachyum gaw, tatut galaw ra ai amu bungli hpe chye nhtawm, galaw gun hpai ai hpe tsun ai rai nga ai. Shawng lam shingran n mu ai ni gaw, lagawn ai hte hpa amu mung n galaw ai ni rai nga ai. Ya myihtoi Yoela tsun ai mungga hpe yawng ginchyum ginhpawn nna tsun ga nga yang, Karai Kasang a Wenyi ru jaw ya hkrum ai shaloi, asak apang shagu na ni Karai Kasang ra ai hku nna hkawm sa galaw wa na, ngu ai rai nga ai. Karai Kasang ra ai hku hkawm sa ai lam gaw, tinang ra sharawng ai, tinang byin mayu ai tinggyeng akyu lam hpe kau da nhtawm, Karai ra sharawng ai, Karai Kasang shabyin ai lam hta lata hkawm sa gwi ai atsam ningja hpring ai ni tai shajang na, ngu ai rai nga ai. Ndai Karai Kasang kaw na Wenyi n-gun atsam hku nna sha, Karai Kasang sharawng awng ai amyu mungdan hpe gaw gap lu ai ni, asak hkrung lam hta Karai ningja hpe bai shapraw dan lu ai ni tai na, ngu ai rai nga ai. Ndai myihtoi Yoela tsun ai mungga hpe sha, Kasa laika daw kaba 2 kaji 17 hta mung, myit daw myit hten ai hte hprawng bra ayai shajang mat wa ai, Madu Yesu a sape ni hpe shadum n-gun jaw ai lam mu lu ai. Madu Yesu a hpang hkan ai sape ni gaw, shanhte a sara wa hpyen ni rim la nna, zingri ai hte, wudang kaw jen sat hkrum ai shaloi, hkrit shajang ai majaw, kadai mung kadai, tinang a asak lawt lu hkra nga, hprawng yen shajang mat ma ai. Ga shaka ningnan Chyum laika hta, hkrit ai ngu ai gaw, kamsham ai lam hta ngang kang ai lam n nga shi ai, gawng kya ai lam hpe madun ai lachyum kumla rai nga ai. Sape ni, shanhte a Madu Yesu zingri zingrat hkrum ai hpe mu jang, hprawng yen ai lam gaw, makam lam hta naw gawng kya shajang ma ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Rai timung, hprawng yen makoi gawp nga ai sape ni, myihtoi Yoela a prat hta, myihtoi wa hku nna amyu masha ni hpe Karai Kasang tsun ai mungga bai myit dum wa shajang sai. Dai mungga gaw, nye a wenyi ashan yawng a ntsa e ngai ru jaw nna, nanhte a shayi shadang sha ni myihtoi htoi na mara ai. Nanhte a brangram ni shingran mu nna, nanhte a dingla ni yup mang mu na mara ai, nga ai rai nga ai. Lachyum gaw Karai Kasang a Wenyi ngu ai, chyoi pra ai Wenyi ru jaw bang hkrum jang, masha asak pang shagu, ma kaji, mahkawn shabrang, wa ja wa ngan hte asak kung sai ni yawng, myit n-den marai atsam lu ai hte, magam bungli shachyen lu shajang na, ngu ai rai nga ai. Sape ni mung, myihtoi Yoela tsun ai mungga hpe myit dum let, shanhte shada hkrum hkat ai shaloi, shada akyu hpyi ai lam hpe Yerusalem mare hta galaw hpang masai. Dai akyu hpyi ai hpawng hta, Madu Yesu shadan dan ai mahkrum madup ni lu la shajang ai hte, Hkristu hkrung rawt ai hpang, nhtoi 50 ya laman hta akyu hpyi hpung kaba tai wa sai. Ya Yuda ni a poi, Pentekote shani hta mung, kamsham ai sape ni Yerusalem mare hta arau hpawng let akyu hpyi nga yang, Karai Kasang a Wenyi ngu ai chyoi pra ai Wenyi gaw, akyu hpyi hpawng hta nga taw ai ni a ntsa e du yu wa ai hte, dai hpawng hta lawm nga ai ni yawng myit n-den marai atsam ningnan bai lu la ai hte, Hkristu hkrung rawt sai lam hpe tsun dan sakse hkam na myit hkawn wa shajang masai. Dai shani kaw nna, hkrung rawt sai Hkristu a lam hpe Yerusalem kaw poi sa lawm na matu du sa ai shawa ni hpe hkaw tsun sakse hkam dan ai lam hpang sai. Dai shani, kasa ni hkaw tsun sakse hkam ai Hkristu a lam hpe na nna, myit malai hkalup hkam la ai kamsham ai ni a jahpan yawng, 3000 daram re ai lam, Kasa laika daw kaba 2, kaji 41 hta tsun nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, myit ru gawng run nga ai ni hpe myit n-den marai atsam bai jaw ya ai hte, gara hku galaw na ngu ai hpe lam madun shading sharai ai n-gun atsam jaw ai ngu ai lachyum hpe, kasa ni galaw ai amu hta anhte mu lu nga ai. Kasa ni hku nna Hkristu a hpung rawt jat galu kaba maden wa ai lam gaw, nyet kau n lu ai labau kata hta sakse hkam nga ai Wenyi n-gun atsam a lam rai nga ai. Ndai sakse kata hta anhte a matu sharin la hpa n-gun lu na lam ni gaw, langai, akyu hpyi ai lam gaw, Chyoi pra ai Wenyi lu da na lam a ningpawt ninghpang rai nga ai. Lahkawng, Chyoi pra ai Wenyi atsam lu jang, gara hku galaw na ngu ai machye machyang, n-den marai atsam lu ai. Masum, Chyoi pra ai Wenyi gaw lachyen ginhka ai lam n nga ai, asak pang garan ai lam n nga ai, kamsham let akyu hpyi ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang ru jaw bang ya ai myit n-den marai atsam rai nga ai. Jahtum hpungdim hku na, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai lam gaw, dai ni na ahkying aten, anhte hkrum hkra nga ai mabyin masa kata hta, anhte yawng gaw myit ru myit htum let nga taw na malai. Karai Kasang kaw anhte a lam akyu hpyi ai shaloi, anhte ra ai lam hpe Karai Kasang gaw sumsing lamu ntsa kaw na lang lata jahkrat ya na n rai nga ai. Anhte kamsham let hpyi ai lam ni hpe, gara hku nna galaw na lam hpe chye myit, chye mang, chye sawn, chye galaw ai, myit chye myit chyang, myit n-den marai atsam hpaji jaw ya na rai nga ai. Dai Karai Kasang a Wenyi anhte kaw du jang, anhte yawng myit su hprang let, myit mang langai hte sha, anhte galaw ra ai amu hpe galaw shajang na rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw gap nga ai dinghta ga hte seng ai mungdan hta mung, Karai Kasang kaw na Chyoi pra ai Wenyi atsam n lawm ai, mungkan ga hte seng ai machye machyang hte sha rai yang, n mai byin nga ai. Karai Kasang kaw na ru jaw bang ya ai, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte rai yang, chyu sha hkrit tsang lam yawng hpe lai di gwi ai myit nbyen marai atsam lu la nhtawm, anhte myit mada ai bandung de du wa shajang na ga ai hpe myit dum shajang ga. Dai majaw, akyu hpyi ai lam hta htep lahti rai nhtawm, Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi, Karai Kasang a Wenyi ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi ru jaw hkrum ai ni tai let, amyu mungdan hpe gaw gap ai magam bungli hta matut nna shakut sa wa ga, ngu na, ndai mungga hte n-gun jaw dat nngai law. Mungga hpe madat nga ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga.